So today we are reading Gurudev's The Beauty of Real Love. So today's under 真実の愛の美しさをアンダカジが読んでくださいます。Okay, arigato. Thank you. Greetings to all. 皆さんにご挨拶申し上げます。Thank you for coming. お越しくださりありがとうございます。 Hugs and love to all. ハーグと愛を皆様へ。So, Govinda Priya, Tarun Baba's wife, compiled this book. この本はタルンババの奥様であるゴービンダプリアさんが編纂された本です。もともとは。So, yeah, we will read everything. 隅から隅まで読んでいきたいと思います。It's a very, very sweet book full of sugar, spiritual juice. そう、甘さに満ちた、ジュースに満ちたスピリチュアルな本です。So, first the words of Gurudev. まず、グルデーブの言葉です。日本語版をお持ちの方は、ジャパニーズバージョン。日本語版をお持ちの方は5ページです。I'm reading, so the book was compiled 2010. この本はもともと2010年に、編纂されました。And we are reading second edition from 2013. で、第2版が2013年。2010. 2010年。14 years ago. 14年前ですもん。Shri Radha. So, Gurudev sharing. 5ページ、グルデーブのお言葉です。We are all friends. 私たちはみんな友人です。We are all brothers and sisters heading for one goal. みんな兄弟姉妹であり、一つのゴールに向かっています。Our goal is the same. ゴールは同じです。And we need each other to go together towards that goal. そしてみんな、そのゴールに向かうために、お互いが必要です。So in this way, we are all brothers, sisters, and friends. このように私たちは皆、兄弟姉妹であり、友人です。You try to help me. あなたは私を助けようとしています。I try to exchange realizations with you. 私はあなたと悟りを分かち合おうとしています。These realizations inspire me, and I'm receiving inspirations from you also. それは私にひらめきを与え、私もまたあなた方からひらめきをいただいています。This is all by your mercy これは and by the mercy of Shri Shri Radha Mohan. これはすべてあなた方の慈悲、シュリーシュリーラーダーモーハンの慈悲によるものです。We are all very fortunate. 私たちはみんな非常に幸運です。At any moment, mercy can come to us. どんな時であっても私たちのもとへ慈悲は降りてゆきます。
Okay. We continue. I would like to answer. Yeah, please. So please help me. Here Gurudev says, we are all sisters and brothers. But in this material blood relation, so-called we are not brother and sisters. That's why please help how we can see brothers and sisters in spiritual way very practically. I know this in knowledge, but I want to really realize it by your mercy. で、私が今質問させていただいたのはこういうことです。よく教えではみんな兄弟姉妹ですと伺う。でも実際にこの肉体の意識になった時には、兄弟姉妹じゃないよねという本音も残る。なので、スピリチュアルな次元で本当に兄弟姉妹と感じるというのは実際どういう悟りなのか、実践的なところを教えてほしいと伺いました。シュリラーで。So, Andakaji, would you like to answer? Yeah. speak. Let's try together, maybe. 一緒にやってみましょう。So, what I feel, 私はこう感じます。love means together. 愛というのは一緒にいることです。And together means I appreciate you, 一 you appreciate me. 緒にいられるのはどういうことか。つまり、あなたは私を称えてくれる。そして私もあなたを称えている。敬意を払い合っているということです。I know we are different and I see your value. 私たちはお互いに違うことを知っていて、お互いに価値があることを知っています。So, I think what Gurudev is trying to establish is, how to say, is cooperation, spiritual cooperation. グルデーブは何を育もうとしているかというと、魂としての共同体を育もうとしています。In material world, we don't have same goal. 物質界においては私たちは同じ目的を持つことはできません。I am my goal. 私は私自身の目的があるんだとなる。And in this way, そうすると、 there are so many goals たくさんのゴールが生まれます。because everyone himself or herself is his goal or her goal. それぞれあなたの、私の、彼の、彼女のゴールがあるから。So here in spiritual life, we have, what is that? There is a saying like, all for one and one for all. 魂の意識になるとこうなります。一人はみんなのために、みんなは一人のために、もしくは、一つのものはみんなのために、みんなは一つのために。We are all for Radha Mohan. 私たちはみんなラーダモーハンのためにいる。And Radha Mohan, one, Radha Mohan is for us. そしてその唯一のラーダモーハンは私たちすべてのためにいる。And why we come together? で、私たちはなぜ一緒にいるんでしょう。 To make Radha and Mohan happy ラーダとモーハンを喜ばせるため in です。 as many ways as we can be inspired. 私たちがインスピレーションを受けた度合いによってできるだけそれぞれのやり方で喜ばせます。It's very fortunate. Gurudev said very fortunate. グルデーブは
とても幸運であるとそれをおっしゃいます。We are very fortunate and we are very happy because of this. そして、それで私たちはとても幸せであるともおっしゃる。So there is one master. One master. 一人の主人がいる。And many, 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 many servants. たくさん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 の使い人がその人にいる。So we as servants of this one master, Radha Mohan, 私たちはそのただ一人の主人のラーダモーハンの使い人である。we should consider these, how to say, let's say three feelings. 私たちはこの3つのフィーリングを感じていくと言えます。Three feelings for each other. お互いに3つのフィーリングを感じます。I am your friend. 私はあなたの友達です。I am your brother. 私はあなたの兄弟姉妹です。I am your sister. 私はあなたの妹です。お姉さんです。And these feelings should guide our action between each other. で、そのフィーリングがお互いの内側から導き合います。So in the spirit of friendhood, friendship, sisterhood and brotherhood, we should serve. This is actually the feeling where the service of Radha Mohan is only possible. 友情を持って、また兄弟として姉妹として使い合う。このフィーリングを同時に持ちつことは、唯一ラーダモーハンを中心に置いた時だけ可能となります。So here I feel Gurudev is dragging us to this higher understanding of higher relationships. ですから、この言葉は私たちにグルデーブがより高い理解を示そうと授けてくださっていると感じます。He is dragging us, pulling us out of our mental relationships into heart relationships. 頭の中で思い込んでいる関係性からハートの中の関係性と引っ張り抜こうとしてくれています。Because this loving relation will attract more loving relations. なぜならば、愛の関係はより愛の関係を引きつけるからです。So yeah, Janandaji, this is what I feel. これが私が感じることです。If someone can add. Yeah, very beautiful. And so you mentioned many things. So I just put this small thing. で、たくさんのことをおっしゃってくださいましたので、少しだけ付け加えたいと思います。So material speaking, we see outside. 物質的な表現、出来事というのは外側について考えます。I'm older. I'm senior. I'm more experienced. You are neophyte. あなたは新参者だ。etc. なんて。But if we have spiritual consciousness, で then ももし私たちが魂の意識になったら、first stage is soul consciousness. まず最初の段階が魂意識です。So soul consciousness, everybody is servant of Krishna. 魂の意識の段階になるとどう見るか。すべての人がクリシュナの使い人であると見ます。So we are all part and parcel of Krishna. 私たちはみんなクリシュナのごく微小な一部分です。But one day, I was looking for one dictionary. What do you mean part and parcel? で、
ある日辞書を見てみたんです。そのごく微小な一部ってどういうことだろうと。Then dictionary say that means the very important parts of で、reality. その辞書にはこう書いてあったんです。現実において非常に、ごく重要な部分であると。So everybody is very important for Krishna. ということは、すべての人がクリシュナにとって重要です。Because all son and daughter of Krishna. なぜならばみんなクリシュナの息子、娘だからです。And this is a little bit, and then little bit explain little more. もう少し説明しましょ If we have Siddha Deha, う。もし私たちにシッタデーハがあったら、if we are made servant of Radhika, もしラディカのメイドサーバントだったら、then our center is Radhika. 私たちの中心はラディカになる。Every manjari, every kinkari, or every saki even, they are doing their own duty for please Radhika and Radhika's Mohan. さっき、マンジャリ、キンカリーたちはみんな、ラディカ、もしくは、モーハンを喜ばせるためにそれぞれの義務を果たしています。Kaviraj Goswami said, if Radha Mohan only two, then pastime does not expand it. クリシュナダーサカビラージャゴースワミはおっしゃった。もし、ラーダーとクリシュナだけだったら、リーラは拡張しない。So therefore, they need all Saki, Gopi, Saki, and Manjari or other devotees. リーラを広げるためには、サキやマンジャリーや他の献身者たちがお二人には必要である。And everybody does very much important service in Siddha Deha and also Sadhaka Deha. そして実はすべての人がこのシッタデーハおよびサーダカデーハにおいても大変重要な役割を果たしています。I think Gurudev's realized and he put himself very low position. ギルデーブは自己を悟られているので、とても低い段階に自らを置かれています。So means he's very much humble position. ということは、Real Vaishnava put himself is I'm lowest person. ですから非常に謙虚な立場を取られている。本当のバイシュナバというのは自分を非常に低い立場に置きます。I'm servant of all devotees. 私はすべてのサーバント、デボティの使い人であると。Gurudev sometimes says, Guru is not master. グルデーブはよくおっしゃいます。グルは主人ではない。Guru is the servant of all devotees, all Vaishnavas. グルというのはすべてのデボティ、すべてのバイシュナバの使い人のことを言う。So, and then he feels everybody's friend, everybody's brother and sisters. そして彼は実際、すべての人が友人であり、兄弟であるとここでおっしゃっていますが、And also Siddha Deha, Gurudev sometimes say, we are only one day different. グルデーブはこうもおっしゃいます。シッタデーハにおいても私たちはほんの一日しか違わないじゃないかとか。So that is nothing. ということは本当に変わらない。So that is a real friend and brother and sisters. これこそ本当に友人であり、兄弟姉妹であるということ。So if somebody has Swarupa is Manjari or Kinkari, then we are all sisters. そしてもし、スワルーパの段階でマンジャリーもしくはキンカリーのスワルーパを持つ方々にとっては、それは私たちはみんな姉妹ということになる。And also friend.
そして友人でもある。If we see Sadhaka Deha, then もしこのサーダタガデーハを見たならば、also we could see all brother and sister and friends. それでも私たちは皆兄弟姉妹であると見られます。So I think this Gurudev's word we could appreciate. This is real Vaishnava's view. で、この言葉は非常に素晴らしいと思います。なぜならば、本当にバイシナバの視点でおっしゃられているからです。Sometimes in material platform we can say, I'm great, you are low. 物質的な見地においては、時々私の方がよく知ってるし、あなたは知らないからと見下す傾向がある。But a spiritual person, no, you are great, I'm low. You are high, I'm low. でも本当に魂として生きている人というのは、あなたの方が素晴らしい、私の方が知らないですよ、下ですよというふうにおっしゃる。So this is, at least I want to learn from Gurudev. で、これは少なくとも私がグルデブから学びたいことです。So Radhe Radhe. Thank you so much, ラデラデ。Yesterday I am listening Vilakusum Manjari. 昨日私はビラパクスマンジャリを聞いていました。Maya forget me, so I forget Krishna. Maya catch me, so I forget Krishna. マーヤがキャッチしたから私はクリシュナを忘れていると。I don't understand. Maya catch me, so I forget Krishna. で、私にはこれが理解できなかった。マーヤが私を捕まえたからクリシュナを忘れたと。I forget Krishna, so Maya catch me. 私がクリシュナを忘れたからマーヤがキャッチしたんじゃないか。What is the reality? 真実はどこにあるんでしょう。Again I am telling. もう一度言いましょう。I forget Krishna because Maya catch me. まず一つ目。私はクリシュナを忘れた。なぜならば、マーヤが私を捕まえたから。Because Maya so much catch me, so I forget Krishna. なぜならば、マーヤが強く私を捕まえるからクリシュナを忘れた。I forget Krishna, so Maya catch me. もしくは、私がクリシュナを忘れたから、マーヤが私を捕まえた。What should be there? 一体どういうことなんでしょう。Surely, you can think on that. I give you the thing. My God. First, Maya caught me. That's why I forget Krishna is, maybe I'm wrong. But this is, Maya so much catch me so that I forget Krishna. yes. I think both is right. Maybe I'm wrong, but I think both is right. But it's up to this devotee's position. If we don't have guru, if we don't know, we forgot this relationship,
then Maya caught us. But after we have Guru, we remember this relationship. Like Raghunatha Dasa Goswami's situation, he never forget, but by his mercy, he showed us this Sadhaka Vesha also. In this situation, this second, we forget Krishna. That's why Maya caught us. Maya catch us. This is what I feel. Maybe I'm wrong, but both is right and You it's up. do something. When you do something, practice it. You will realize it. で、言ったことに対して、それを実際に実践してみると悟れるものです。Please help, but I'm not sure, please. Day-to-day activities you see. で、今のことについては日々の活動の中から実感してみてください。You forget Krishna, so Maya, you like Maya. Why you forget Krishna? Because you like Maya. And you not forget Krishna. Then how Maya is there? で、なぜクリシュナを忘れるのか、よりマーヤのことが好きだから。クリシュナのことを好きだったら、マーヤのことを好みませんね。My forgetfulness of my relation, Maya catch me. Not Maya catch me, so I forget Krishna. Reality is this, I forget my relation with Krishna, so Maya catch me. 私はこれが真実だと思うのです。私がクリシュナのことを忘れたからマーヤがキャッチした。I took decision for that. 自分がそれを決めている。Yes. Practice is not a theory, practice. Your realizations. これは理論ではなくて、実際に実践して悟る内容です。自分が好むものを決めたから。クリシュナを忘れたから。マーヤがキャッチする。Material life you are asking, and spiritual life. 物質生活を好むか、スピリチュアルな生活を好むか。If I have no big goal, we are running for small goal. 大きな Material, 大きな目的を持たなければ、些細な物質的なゴールに私たちは駆り立てられます。and when we will realize the spiritual, divine thing, material thing will very easy to understand. もしより大きなスピリチュアルのことを目的にかければ、取るに足らない物質的なことは簡単に理解できるようになる。What is foggy mind? Foggy mind that nothing is clear to me. フォギー、霧のかかった心という思考というのはどういうことかというと、何もはっきり見えない状態がフォギーマインドです。I cannot see with my material consciousness. 物質的な意識にいる状態が見えていないのです。Divine, transcendental, spiritual is not foggy mind. 神聖で超越的な段階にいる人というのは心に霧がかかっていません。
that person is a realized person. He has a divinity, he has a divine vision to see. その人には神聖さがあり、神聖な目で物を見ていくことができます。He knows the goal and he relates with the goal. なぜなら彼には目的があり、目的物と関係があるからです。And when this consciousness comes in life, we all become brother and sister. その意識に来たときに、私たちにとってすべての人が兄弟姉妹となる。We are not teacher, we become a student to learn and share. その時に私たちは先生であることがなくなり、ただの生徒となり分かち合うようになる。Day to day life you can deal it. 日々の中でそれをできるはずです。Every moment of your activity you can check it. 毎日、毎瞬間の活動から自分の中で確認していけるはず。Forgive mind or divine connected mind with divine. It will be mind will be also divine. フォギーマインドなのか、霧のかかった、はっきり見えない状態か、ディバインマインド、ディバイン、コンシャスネス、その神聖な意識なのか。That is intelligentsia. That is means you know about yourself. That you are living identity. That is jiva. それが神聖な魂としての意識であり、それがジーバ生命体なのです。それが知性の使い方。Basic. This is basic A in our spiritual life. A. これはスピリチュアルな生き方をする上で土台となるエイなんです。Please know. So we move to forward 足書きに入っていきます。 by Krishna Chandra Das. 日本語版でしたら10ページ、はじめにクリシュナ・チャンドラ・ダーサさんより。From Switzerland. スイスの献身者です。It's written in July 2010 2010年の7月に書かれました。in Switzerland. スイス。Shripad Sadhu Maharaj is a soul rare to find in this creation. シュリパーダ・サードゥ・マハラージャは、この世界で稀にしか見つけることのできない魂です。Everyone is working hard to forget Krishna, to avoid reality. みんな、 and the existential fight Wissen Sie denn das? which will result out from that is what we call our life. 皆がクリシュナを忘れるために、現実と、いわゆる人生の生存競争から逃げるために、一生懸命に働いています。But this is only an unnecessary resistance. しかしそれはただ不要な抵抗です。Exactly at this point in time, Sadhu Maharaj stands there with his
oceanic smile and his loving eyes, and he invites every soul to just bow down before Radha and Krishna, the beloved lords, and to give up the fight. サドゥマハラージは、海のような微笑みと愛情深い眼差しで、まさに現実を生き、愛しの主であるラーダーとクリシュナの前にただひれ伏し、その戦いを止めるよう、すべての魂を受け入れます。And immediately, one feels a deeper peace. すると人はたちまち深い安堵感と満足感を感じます。And fulfillment, then in the short periods of time where one was temporarily successful to control the external circumstances. それは私たちが外的な感覚を一時的に制御するよりもさらに深い感覚です。When I met Sadhu Maharaj for the first time in Vrindavan more than 10 years ago, I was leading a group of pilgrims from Switzerland, and we sat in a small temple and were singing bhajans. 私、クリシュナチャンドラダーサが10年以上前にサドゥマハラージャに初めてブリンダーバンでお会いしたとき、私はスイスからの巡礼者たちを引き連れ、小さな寺院に座ってバジャンを歌っていました。Suddenly, everyone felt special energy from behind and turned back, and we saw a very tall sannyasi smiling so sweetly that everyone's heart melted. 突然、すべての人が後ろから特別なエネルギーを感じ、後ろを振り返ると、非常に背の高い、サドゥマハラジ背高いです。非常に背の高いサンニャーシーが甘く微笑んでいる姿が見えました。Who was this? このお方は誰だろう？ I had never seen him before, but an irresistible attraction radiated from him. 私は彼に会ったことはありませんが、とてつもない魅力が彼から発せられていました。I just stood up and went running towards him. 私はただ立ち上がり、彼のもとに駆け寄りました。And he was also running towards me. すると彼も私に向かって駆け寄ってきました。And it became a long embrace. そして長い間抱きしめ合いました。And a lifelong deep connection. 一生続くような深い関係となりました。Immediately, I knew that I am closer to him than to all material relationships I could ever have. すぐに私がこれまで関係してきたあらゆる物質的な関係以上に彼と近い関係にあることが分かりました。We are born in karmic fields, which we call family or friends. But now, I would not even greet my wife from a previous life if I would meet her on the street. 私たちは家族や友人などと呼ばれる
カルマの影響の中に誕生しますが、しかし、たとえ過去世の妻に道であったとしても、今世では挨拶もしません。This is quite unsubstantial. つまり、これらすべては実体のないものです。But meeting an associate of the Lord, a Vaishnava, is a very special gift. しかし、主の交際者、バイシュナバと出会うことは、とても特別な贈り物です。Meeting such a soul is already the result of so much spiritual merits we conducted in the past. そのような魂と出会えるということは、過去世になされた敬虔な行為の結果です。Here, one knows that one is not only meeting on a level of bodies or psychological sameness, but on the deepest level of connection that is possible through the service to our beloved divine couple. それは肉体的、あるいは心理的に同じレベルで会うというだけではなく、私たちの愛する神聖なお二人、ラーダー・クリシュナの奉仕を通じて、可能な最も深いレベルで会うということを知ります。Truth does not need to be defended. 真実は弁護する必要がありません。Truth is self-evident and self-illuminating. 真実それ自体が証拠となり、自ら明らかなものです。Bhakti is eternal function of each and every soul. バクティとは、すべての個々の魂の永遠の務めです。And it is not a conviction or a belief system where one has to hold on to. それ hold on to. それは人々が持たなければならない信念だとか、持たなければならない信仰だということではありません。With an open heart, one can observe everything, every spiritual revelation that is available on this planet, and without any fear, one encounters the sincere persons on this path. 私たちがハートを開くと、あらゆるもの、この惑星で手に入るそれぞれのスピリチュアルな啓示を見ることができ、恐れを持つことなくこの道を歩む真剣な人に巡り合うのです。Sadhu Maharaj often says サドゥ・マハラージャはしばしば語ります。that we are essence seekers. 私たちは本質、魂の存在の探求者である。And when we find something that is increasing our love to God, then we should accept it with gratitude and thankfulness. 神、至上主への愛を増やす何かを見つけるときに、感謝の念を持ってそれを受け入れるべきであると。This ultimate love is so natural for every soul. この究極的な愛は、それぞれの魂にとって非常に自然なことです。
Mm. うん。 Because of Sadhu Maharaja's all-including mood, many persons who had dysfunctional experiences in their spiritual life could heal their wounds. おうサドゥマハラージが持つこのすべてを包括する、包含する、包み込む心情のために、スピリチュアルな生活で悪い経験を持っている多くの人の心の傷を彼は癒すことができるんです。Sadhu Maharaj can transmit a deep faith which you will never lose, within which you can never fall deeper than in Sri Krishna's tender hands, and that the fear that you could ever lose this connection with the divine is really superfluous. サドゥマハラージャは、あなた方が決して失うことのない深い信念をもたらしてくれます。その深い信念の中で、シュリー・クリシュナの優しい手から深く落ちることはできません。そして、この神とのつながりを失ってしまうかもしれないというあなたの恐れは、実に鳥越苦労であると教えてくれるのです。A few years back, 何年か前に、I arranged an evening with Sadhu Maharaj and invited many devotees who practiced Krishna consciousness for years. 私はサドゥマハラージャと夜のサンガを催したこと、集会を催したことがあります。私はクリシュナ意識を何年も修練している信者を多く招待しました。Many of these devotees lost faith in gurus because of bad experiences and disappointments in their past. その招待された彼らの多くは、過去の悪い経験や落胆、落ち込みによって、グルへの信念を失った人たちでした。So they sat there and were observing Sadhu Maharaj in a critical mood. ですから彼らはそこに座って、サドゥマハラージャを批判的な雰囲気で見ていました。Then suddenly, そして、in the middle of the class, 突然クラスの中盤で、a new guest asked a question. すぐ来たばかりのゲストがこのような質問をしたのでした。I like fishing so much. 私はとっても釣りが好きです。Just to sit there ただそこに座って見てるだ and けです。 watch. ただ見てるだけです。But recently, I have had some doubts because I do not want to kill these animals. しかし、最近疑問が生じました。私は動物を殺したくないんです。So I'm fishing and hoping that no fish will bite on my hook. だから私は釣りをしながら、魚が私の釣り針にかからないようにと願っているんです。Could you please give me an instruction on what I should do? どうしたらいいか、私に教えをくださいませんか？ Everyone expected that he would now, Gurudev, Sadhu Maharaj would now answer with some mortal instruction. Then that one should not kill, etc.
But Sadhu Maharaj just smiled at him and begged him to continue to hear the voice of his deepest conscience. 皆が予想したのは、サドゥマハラージャが何か道徳的な教え、殺すべきではない、などの回答をするということでした。しかし彼は、サドゥマハラージャはただその人に微笑み、自分の奥深い良心の声を聞き続けてください、とお願いしただけでした。This was impressive. これは非常に印象的なことでした。Many people lose contact to their inner selves, even in the name of spirituality and the many instructions they have to follow. いや、なぜなら多くの人がスピリチュアルという名のもとで従わなければならない多くの教えを受け続け、自分の内なる声とのつながりを失っているからです。But Maharaj made this person reconnect and threw him back to his very own decision. しかしマハラージャは彼に再びつながりを与え、本当に自分で決断するようにと思い出させたのです。A voluntary choice is the only real precondition for an inner path. 自発的に自分で選択することが唯一内的な道に進む前提条件です。And Sadhu Maharaj gives always emphasis on this rather than on moralistic conduct, which makes you appear saintly to others, but might even be a burden to carry when it is not accompanied with authentic feelings of the innermost heart. サドゥマハラージャがいつも強調するのは、他人に聖者のように見せびらかす道徳的な振る舞いよりも、むしろこのことです。心の奥の本当の感情が伴わなければ、重荷になるかもしれないからです。The main question Sadhu Maharaj always asks is this. サドゥマハラージがいつも尋ねる主な質問はこうです。What is it? What you really want? あなたが本当に望むものは何ですか？ Not what the mind tells you, with its many impressions of unlimited, unfulfilled desires, which are there because of previous association and identification with matter. 過去からの交際と自分が物質的な存在であるという認識のために、心は無限に満たされない欲望の印象によって、あれをしろ、これをしろと私たちに語りかけてきます。But the innermost being within us has completely different needs. しかし、私たちの内側にいる最高の生命体、スーパーソウルは完全に異なった必要な望みを持っています。It has a longing for eternity.
a heart desire for an embrace with Krishna. それは永遠なるもの、クリシュナと抱擁したいという心からの望みです。We spent unlimited lifetimes with endeavors to achieve some satisfaction until we finally realized that all these desires were just an expression of the one single desire of the soul, the desire for complete self-surrender to the Lord, the desire for intense seva, the desire for the loving relationship with Radha Krishna. 私たちは数えきれないほどの人生を過ごし、ある種の満足を得ようと努力してきましたが、ついには、これらすべての望みは、魂のたった一つの望みの表現方法であると悟ります。それは、主に完全に身を委ねるという望み、強烈に主に奉仕したいという望み、ラーダークリシュナとの愛の関係を求める望みです。But layer after layer of false hopes covered this one desire so much, then one could not even perceive it anymore. この偽りの物質的な欲望といういくつもの層が、この一つの魂の望みを覆ってしまったがために、もはやその望みを知覚することができなくなってしまいます。It was an astonishing superficiality. それは一見驚くべきことでした。We wasted so much time and energy to live out desires, placing our hope in them, that they would fulfill us, but it never happened. 私たちは、たくさんの時間とエネルギーを使って、その欲望を満たすために生き、その欲望を満たすことに希望を抱き、その欲望が私たちを満足させてくれると考えるのですが、そのように決してなりません。It was like running after a fata morgana. それら蜃気楼のように実体のないものでした。And years, decades, and even centuries passed until we realized the simple fact in the heart that it was only this one desire for love of God which made us run, for which we searched in all our activities, in all our strains and efforts, in each and every life. 何年も何十年も何百年も費やした後、それぞれの人生で全神経をすり減らし、努力し、行動し、探し求めて奮闘し、ついに私たちが探し求めていたものは、神、至上主への愛という一つの望みであると、心の底からその事実に気がつくのです。In Sadhu Maharaja's loving presence, this deep
realization becomes a vital reality. サドゥマハラージャの愛の存在が、この深い悟りを真に重要な現実とさせてくれるのです。The Supreme Personality of Godhead, the Absolute and Transcendental Truth, 至上主は絶対的な存在であり、超越的な真理です。is beyond all sense perception, beyond all kinds of thoughts, intelligence, and philosophy. すべての感覚的認識を超え、すべての思想と知性と哲学を超えています。There is nothing we can do to realize that supreme absolute truth. 私たちが至上な絶対真理を悟るためにできることはありません。The Supreme Personality of Godhead reveals himself to whomever he wants to reveal himself. 誰であれ、至上主はご自身を明かしたいと望んだ人にご自身を明かします。The Supreme Lord has all rights reserved. 至上主はすべての権限を持っています。No one can dictate to him, I will realize you. I will understand you. 誰も彼に指示することはできません。私はあなたを悟り、あなたを理解しますなど。Not even his name and what to speak of his form, his qualities, or his pastimes. 彼の皆だけではないのですから、彼の姿、質、リーダーについては何が言えるでしょう。His name is Achyuta, inconceivable. 彼の名前はアチュタです。想像もつきません。No one can understand. 誰も理解できません。You can go on chanting for thousands of years, and still you can never understand even his name. What to speak of anything else? あなたは何千年も彼の皆を唱えることができますが、それでも彼の皆すら理解できないのです。だとすれば、その他のもの、お姿、質、リーラについては何が言えるでしょう。Shyama Sundar is playing like an ordinary boy, シャーマスンダラは普通の男の子のように遊んでいます。 but he's not ordinary. でも彼は普通ではありません。 Achintya Guna Svarupam. He is the embodiment of all kinds of inconceivable potencies, all kinds of inconceivable beauty. 彼は想像も及ばぬ、あらゆる力の権下であり、想像も及ばぬ、あらゆる美しさの権下です。His potency is there. 彼の力はそこにあります。What potency? どんな力でしょう？ Yoga Maya. それがヨーガマヤです。Yoga Maya means Aghatana Patyasi Shakti. The power to make the impossible possible. アガタナ、ガタナ、パティアシシャクティ、つまり不可能を可能にする力です。Krishna is so sweet and attractive
while he plays his flute. クリシュナがフルート、竹笛を奏でるとき、とても甘く魅力的なので、Stones melt, water becomes solid, trees tremble, and cry tears in the form of honey flowing from their branches. 石は溶け、水は固まり、木々はその枝から流れる蜜の姿の涙を流し、震える。Everything changes its nature. すべてがその性質を変えます。 Someone will say, "Oh, that's impossible. How is it possible to be so beautiful?" ある人は言うかもしれません。それは不可能だ。どうしたらそんな美しく存在し得るのだ。 Yes, it's impossible. ええ、それは可能なんです。 Therefore, Shyama Sundaram Achintya Guna Svarupam. His qualities are inconceivable. And his Shakti Yoga Maya, the power to make impossible possible, makes him so impossibly beautiful, no one can imagine. 故に彼、シャーマスンダラン、アチンチャ、グナスワルーパン。彼の質は想像にも及ばないものであり、彼のシャクティであるヨガマーや不可能を可能とする力は、彼をありえないほど美しくし、誰もそれを想像することはできません。It is impossible to be that beautiful. それほど美しく存在することは不可能なのです。Everything about Krishna is beyond the capacity to understand. つまり彼、クリシュナに関するすべてのことが理解の範囲を超えます。His divine name is Achintya, incomprehensible. His form is Achintya. His qualities are Achintya. His leelas are all Achintya. 彼の神聖な皆は、アチンチャ。理解不能です。ですから彼の姿はアチンチャ理解不能であり、彼の姿はアチンチャ理解不能であり、彼のリーダーはすべてアチンチャ理解不能なのです。But Krishna has a strong desire to love us, to interact in a loving exchange with me and with each and every individual soul. しかしクリシュナには、私たちを愛したい。私と、クリシュナと、すべての個々の魂との愛の交換をしたいという強い望みがあります。This quality of Krishna is called grace. クリシュナのこの質こそ慈悲と呼ばれるものです。And by this quality, he has a keen interest to reveal himself. この質ゆえにクリシュナは、ご自身を掲示することに強い関心があるんです。And the persons who were praying for that from their innermost heart and received that gift are called sadhus. そして、ご自身のハートの奥底から祈り、その贈り物を受け取っている人たちがサードゥと呼ばれます。When one comes in their association, it is already a sign for having prayed intensely for guidance
And the Lord's compassion with us has taken a tangible form. サドゥとの交際を得たということは、私たちが導きを得たいと強く祈ったという印であり、私たちへの主の慈悲が明確な姿となって現れた。これがサドゥとの交際ということです。In the presence of sadhus, the Lord becomes a reality. サドゥたちの存在により、主の存在が現実のものとなります。And in their presence, a desire will awaken in our soul to also embrace that grace. そしてサドゥたちの存在により、私たちの魂の中にも、その慈悲を受け入れたいという望みが目覚めます。One can read holy texts all day, and after some time, one will become bored. 私たちは一日中聖なる経典を読むことができますが、しばらくすると飽きてしまいます。No taste is coming. 味わいがないんです。When are these sacred scriptures full of spiritual experience? いつこれらの神聖な経典から完全にスピリチュアルな経験を得られることができるのでしょうか？ When one is in the presence of such sadhus who deepened completely in their life on that grace, and when one opens a holy book and reads, then all the meanings will jump off the page and dance in one's heart. 人生を完全に主の慈悲に委ねたサードゥたちを前にして、聖典を開いて読んだときに、すべての意味がページから飛び出し、その人のハートの中で踊り出します。Sadhu Maharaja's life is a very impressive example of this principle of depending on grace. サドゥマハラージャの人生は、慈悲に委ねるという原則の非常に模範的な例です。And everyone who comes in contact with him is evidence for the infectious quality of this divine love Sadhu Maharaj radiates. サドゥマハラージとつながって、彼のもとにやってきた人はみんな、サドゥマハラージが発する神聖な愛に染まった証拠です。The world is obsessed with the idea to accumulate riches and to always provide for material security. 世界は富を蓄積するという考え、物質的な安全をいつも確保するという考えに取り憑かれています。With this wonderful book, この素晴らしい本によって、we can step into the presence of a personality who left these very things far behind, which all world is hankering for. 私たちは全世界が渇望するこれらの事柄を放棄した人物の存在の中に足を踏み入れることができます。Such an example is encouraging in our own spiritual life.
このような模範的な例は、私たちのスピリチュアルな人生を鼓舞してくれます。It will have a deep impact on us so that we understand that the real meaning of this life is to increase our loving attachment to the Supreme Lord. それは私たちに強い衝撃を与え、この人生の本当の意味は、至上主に対しての愛情を増やすことであると理解できます。In the whole history of mankind, there was never ever such an important moment as when the soul's desire for surrender to the Lord awakens. 人類の全歴史において、主に服従するという魂の望みが目覚めるときほど重要な瞬間はありません。This path may not always be as spectacular as in the life of Sadhu Maharaj. この歩みは、サドゥマハラージャの人生において、いつも目を見張るようなものではないかもしれませんが、But it can plant a desire in our heart. しかし私たちのハートに、その望みを植え付けることはできます。And the silent cry from our heart. And the silent cry from our heart towards the Lord is much more precious than running around in this external creation for thousands of lifetimes. そして主に向かって静かに泣くことは、何千回と生まれ変わって、この外的世界で走り回ることよりもはるかに価値のあることです。Many years ago, I met Govinda Priya. 何年も前に私はゴービンダ・プリアさんと会いました。And at that time, she was a skeptic observer. And she told me she could hardly imagine to take initiation. その頃、ゴービンダ・プリアさんは疑い深い傍観者で、自分がマハラージャから入門するなんて想像できないと私に話していました。But spiritual association makes the impossible possible. しかし、スピリチュアルな交際が不可能を可能に変えたんです。When Govinda Priya met Sadhu Maharaj, she was touched in her soul, and an inspiration started to infuse her heart. サドゥマハラージャに会うと、彼女の魂に触れ、インスピレーションがハートに注入され始めたんです。Inspiration which is very contagious for everyone who comes in contact with her. そのインスピレーションは、彼女と関係を持った人すべてに染まりやすいものでした。It is not a temporary, superficial enthusiasm, but the very natural aliveness. とはいえ、それは一時的で表面的な熱狂ではなくて、神聖なものに触れたことによって目覚めた、とても自然なものでした。And it arises due to the touch of the divine. 神聖なものに触れたことによって目覚めた、とても自然なものでした。And now, Govinda Priya compiled a very precious book
about the life and teachings of Sadhu Maharaj. そして今、このゴービンダ・プリヤさんが、サドゥ・マハラージャの人生と教えに関するとても貴重な本を編纂しました。This book is a great jewel for everyone. この本はすべての人にとっての素晴らしい宝物です。It reassures every soul that all longings are solely fulfilled by loving the Lord, and that every desire we ever had was in reality only a search for this real love. すべての私たちの望みは、ただ主を愛することによってのみ満たされるということ。私たちが今まで抱いてきた欲望は、この本当の愛を探求するためにあったということ。この本は私たちにその確信を与えてくれることでしょう。Krishna Chandra Das, Ananda Dham, July 2010. クリシュナ・チャンドラ・ダーサ、スイスのアーナンダ・ダーマにて2010年7月。Shri Radha. シュリラーデ。Maybe someone would like to share something. どなたかシェアいかがでしょうか。Maybe Himagiri-san? Would you like to say something on this? いかがでしょうか。でも本当にシェアすることが全然できない。たまには別の日本の方どうでしょうか。Well, it's very difficult, so maybe some another devotee. Okay, ありがとう。ありがとうございます。Thank you. ラデラデ。ラデラデ。ラデラデゴールダン。こんにちは。ですね。さっきつながりのお話ありましたけども。About connection. 時々、他のディポーティーの人と結構電話で喋ったりするんですけど。Sometimes I talk with devotees by phone. それが、バガバットギータですとか、ウッドカリカバラリーとかについて喋ってるんですよね。Talking about Bhagavad Gita or Uttokarika Barari like this. で、喋ってる最中に、喋ってる自分に驚くんですよね。When I talked about this kind of topic, I surprised about myself. で、自分は何を喋ってるのかなって驚くんですよ。I'm surprised what I'm saying. で、世間の人は、老後の自分の生活とかですね、お金をどういうふうに工面するかとか言ってて、やっぱり喋る。あとは趣味のこととかですね。In normally, ordinary world, we are talking about how to save our money, how to invest our money, how to make secure our old senior life, something like that. ところが私とそのディボティの人は、クリシュナに関して話してる。But
I and this devotee just talk about only Krishna. これはすごいことだなと思います。I think it's wow, amazing. 私はどういった縁でこういうことになったのかと本当に驚くわけです。I'm surprised which kind of opportunity I became like this. で、ディボティとのつながりっていうのは、これ魂のつながりですね。Connection with devotee is spiritual relation. 当然物質的な好き嫌いっていうのはあるとは思うんです。Of course, there is I like or not in material way. しかしその好き嫌い超えていく非常に稀有な魂のつながりですね。得たということは非常にこれは素晴らしい慈悲だと思います。But it's beyond this I like or not. It's very rare. And I'm very fortunate to get this kind of spiritual relationship. It's so transcendental. で、これは下手すると友人とか、親子関係とか、夫婦関係よりもこれ非常に貴重なもので。Maybe we can say like this also. It's very important more than relationship with friend, so-called friend or parent or lover. More maybe important than this. 本当に稀な機会を得たことに感謝しております。I'm very thankful to get this very rare opportunity. で、この魂のつながりというのは、ある意味マーヤに対抗するための戦友である。と思います。I think this spiritual connection is the friend in battlefield to conquer material bondage, Maya. ですから非常に貴重な機会を得ることができたと思います。That's why it's very auspicious and rare opportunity for me. あと先ほどグルベデブがおっしゃったフォギーマインドというお話がありましたけれど。And next, about foggy mind, which Gurudev mentioned today. これは我々に毎瞬間起こっていることであると思います。I think it's any moment happen to us. 自分がそのフォギーマインドに陥っていると気づいた瞬間です。But we recognize, oh, I'm in this foggy mind. その時点でどうするかというのは自分次第。It's up to myself. I recognize I'm in foggy mind. What to do? It's my hand. スピリチュアルなことを知らなければ、そこでマーヤにますますハマるしか方法がない。If we don't know about spirituality, just we are drawn in this foggy Maya. しかし我々にはそのワンポイントの目的があり、But we have